Tsawra ai nu wa jinghpaw ni e, Jinghpaw mungdaw hta e majan byin nga ai ten, amyu sha lam de seng nna, nambat langai lang, maigan nga Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni woi awn ai ramma ginlung hpawng hpe, Malaysia mungdan mare Daju, Kuala Lumpur kaw galaw sai re, One Kachin ngu ai ga baw hte, ndai ramma zuphpawng hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung, KIO a rawt malan hkrun lam 50 ning hpring ladu hkrum nhtoi, October 25, lai wa sai bat 4 ya shani galaw ai re. Ndai lamang galaw ai lam hte seng nna, shabyin shatai komiti malawm, Salang Nhkum La Seng ndai zawn tsun wa ai. Anhte ndai gaw e, One Kachin ngu ai ndai ramma hpawng gaw e, mungdan manga, ndai American mungdan, Singapore, anhte Malaysia, i, Myen mung kaw na sa du ni mung lawm ai, England kaw na sa du ni mung lawm ai, yawng re ai mungdan manga kaw na anhte ramma shang lawm ai, li sa, anhte gaw sa du nga ai, rai gaw, ndai gaw anhte du wa 22, 23 na gaw, 2008 ning na gaw, dadara, National Upade hte seng, gaw dadara hte seng na shi sang lang ai, gara daw ni anhte tsun nga masha ni hpe, gara anhte sum mat mai, ndai 2008 ning a gaw dadara gawng kya lam hte shi sang lang dat mat ai. Dai na anhte sara kaba rai nga ai, Reverend Doctor Amran Ja Gun hku na gaw, anhte Wunpawng sha ni chye ging ai htunghking labau, anhte a mung sha labau e hpe shi sang lang mat ai lam galaw ai. Ndai gaw e, anhte na gaw sa du ma ni hku, ya na byin taw nga ai, anhte mung ga na majan na lam, mung sha ni a ga na lam hpe anhte bawng mat ai. Ndai hkau na lum dan na gaw, gara hku di na le ta kadun ra ai, kani di na maigan na shalom mai ngu ni, wa ai lam ni galaw ai. E na, anhte na gaw e htunghking ka lam ni galaw ai. E na, tsin yam ni a matu, mungdan mungdan hta asuya hte du dan lam de gin ai lam ni, shi a, dai gaw e lu la, lu la na, lamang, arung arai dai zawn re ai ni galaw ai. Dai zawn re lam ni nga ai. E na, htunghking ka hkrang galaw ai ni nga ai, na gaw e, grau nna laklai gaw, anhte ndai Malaysia kaw na ni gaw, ndai Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung a gawng malai ndai Palawng, i, hte ka ai lam ni lawm ai. Hpan dawng hte ndai htunghking rap ra hte ka ai lam ni, ndai lamang ni lawm ai. Zuphpawng hta e awng dang ai lam kaba ni lu la ai nga nna, Salang La Seng matut tsun wa ai re. Ndai zawn re maigan ga gaw e, mungdan sha shagu de na, ndai zawn re, ramma 400 jan du ai ngu gaw, grai na mung re na, ndai gaw, ani, anhte amyu yu sai n ga ai rai na, ramma ai ni gaw, ndai masum ya laman a, anhte youth conference laman gaw, shanhte shada grai myit hkrum ai lam hpe mu wa ai, grau nna htunghking grau tsawra ai, amyu hpe grau tsawra ai hpe mu mada ai, grau laklai ai gaw, ramma ndai 400 jan gaw, yawng nsen langai sha, tinang a mungdan hpe gaw, tinang a mungdan asak san, anhte gaw gap ging sai ngu ai shanhte a nsen ai hpe na lu ai. Dai na, gara hku anhte matu mahkai nna, tinang mungdan hpe bai hkye mahkai la na, ya, hkum hkra nga ai shinggan ai hpe gara hku garu na ngu ni hpe shanhte nsen langai sha, shanhte myit hkrum ai lam hpe mu ai. Dai gaw anhte awng dang ai lam kaba re ngu hku na mu mada ai. Ndai zuphpawng de, kanu Jinghpaw Mungdaw de na mying kaba ai sumla hkrung hkrang sala shayi Dingla Seng Ja mung, htunghking ka manawt hku nna, grai myit rawt let shang lawm wa sai re. Seng Ja gaw ndai zuphpawng de sa du ai shi a hkam la ai, hkam sha ai lam hpe mung ndai zawn tsun ai re. Ndai One Kachin hpawng hpe anhte Wunpawng sha ni yawng tsup nna e, zuphpawng langai galaw na nga shaloi, ngai mung, ngai hpa atsam n nga ren gaw, ngai chye ai shi ni atsam kaji ni hte ndai kaw na ramma ni hpe mahkawng la ren nna, lak lak lai lai ngai myit htim ga ngu na, anhte ni, ndai gaw, kamhpa shara ngu ai e, kamhpa shara ngu ai, mungdan shanglawt asuya a mahkawn hte ndai hkying ni hte anhte ni gaw shang lawm ai i, dai shaloi shawa masha ni mung dai n-gun jaw ma ai. Anhte ramma ni gaw ndai, dai anhte ka manawt dai shaloi shawa masha ni n-gun jaw ai hpe mu na, aw, anhte ni gaw, anhte a shanglawt, mungdan shanglawt asuya hpe grai she tsawra ai ni re hka, grai she n-gun jaw ai ni re hka, anhte mu lu i yawng mung, anhte hpe tsun ai, arawng la ai, nanhte ndai zawn lu galaw majaw na, masha ni mung grai kabu ma ai, anhte ni mung hpa mi nga, hpa mi nga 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 i, anhte mungdan shanglawt asuya hpe anhte tsawra madi shadaw hku nna, chyum sha mi kaw na shang lawm majaw, anhte ramma ni mung i grai kabu ai, matut nna mung, lam shagu ang wa ai shagu hta rai timung, anhte myu sha lam yan hta anhte ni gaw gasat na matu gaw galoi shagu chyu byin sai ya. Shi matut nna, shi chye ai shingni hpaji hte, amyu sha lam yan hta shang lawm wa ai lam hte seng na mung, ndai zawn tsun wa ai re. Moi chyawm gaw nye na amyu, nye na labau hpe ngai myit zawn myit n nga ngu ngai mu mada ram nga yang gaw ye. Anhte amyu htunghking, anhte a ginru ginsa, anhte a ru sai manu dan ai lam hpe n chye na dingsa gaw, myit zawn myit nga na gaw n rai ai. Ndai gaw ngai nan byin lai wa ai rai sa. Ya nga yang gaw, nye na amyu manu dan ai lam, aw, Jinghpaw ngu ai, Jinghpaw sai jet jet ya du ga, ngai mung hpa n kayau shi, ngai arawng la ndai hpe, Jinghpaw amyu sha, Wunpawng amyu sha byin bai lu mung, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Aw, nye na Wunpawng sai manu dan ai lam hpe chye wa shaloi nga yang, nye na amyu hpe ngai tsawra chye wa, myit kahta chye wa ngai. Shawng lam gaw, ngai nang gaw ramma ni hpe tsun ai, nanhte ni ngu, anhte na matu hkum yu ngu. Shawng lam gaw du taw ni kadai ni nga ngu, yawng gaw, shachyen dat yang gaw, na kahpu kanau, yawng gaw, na kaji kayung yawng ang ai ngu. Ngu nna ngai hkam la gaw, ye, amyu sha lawt lam hpe ra sharawng ang ai yawng gaw, shawng lawt sha re ai, ndai hku hkam la. Dai majaw, ngai ma amyu sha lawt lam hpe ra ai, 11 re ai majaw, amyu sha lam hpe ngai shawng lam ai. Yawng, amyu sha ni yawng hte, Wunpawng mungdan shawng asuya myit ai lam hte, anhte amyu sha ni myit ai lam yawng gaw, langai sha re ai. Dai majaw, ngai ma amyu sha lam hta e ngai tang dik tang taw ai lam ngai shang lam wa ga ai. Tsawra ai nu wa jinghpaw ni, One Kachin, Jinghpaw Wunpawng ramma ginlun hpawng hpe woi awn galaw ai salang Nhkum La Seng hte, Jinghpaw shingni hkrang shala si Dingla Seng Ja yan gaw, ndai zawn numhtet ga tsun mayu ai re. Anhte maigan kaw nga ai ni hku nna gaw, ya tatut mungdan a ningbaw ningla tatut lu na, amyu sha lawt lam kaw shakut taw nga ai ningbaw ningla, Wunpawng mungdan shanglawt asuya magam gunji kaba hte, lam amyu myu hku shang lawm taw ni hpe mayu ai gaw, anhte maigan kaw nga ai ni, hpung sumshi sha re, anhte mung, tinang mungdan hte lawt na lam amyu sha ni hpe, ndai zawn re ai roi re ai hpe gaw anhte mung n hkam ai, anhte mung lungit na hte hte maren sha re ai, dai re ai majaw gaw, myit n daw ai sha, tinang a mungdan, tinang a hkawhkang lu ai aten du hkra shakut ya na hpe mung hti shawn ai, maga mi n-ga anhte ndai maigan kaw nga ai kashu kasha kanu kawa ni hku nna mung, nanhte tatut shakut nga ai, Wunpawng mungdan shanglawt asuya hte nsen ai, matsun langai, myi man nsam langai sha re ngu hpe anhte myit kaw na, dai hku sha rawng taw ai ngu lam hpe madung hte dat lu ai, dai hpe sha tsun mayu ai hku re anhte gaw. Shingni manaw manang ni hpe nga yang gaw tsun yu nga, anhte lu ai shingni atsam, shingni atsam hte, amyu sha lam yan a matu i, jut sha mi kaw na shawng lawm ga, shingni manaw manang sha n-ga i, Wunpawng amyu sha ni yawng hte hte dat mayu ai gaw, nang ngai lu ai made ni, jut sha mi kaw na, myihtoi mungdan a matu n-gun tai ga, ngu nna, shara shagu kaw nga taw ai amyu sha ni yawng hpe mung hte dat mayu gaw, hkum myit kaji, anhte a awng dang Yehowa Karai Kasang nga ai, anhte gaw Karai Kasang hpe lu ai amyu re ai majaw, anhte gaw awng dang lam sha nga ai, anhte gaw lai hkrat sum na amyu n re ai. Dai majaw, ya ndai dan hta anhte gaw, maga mi hku yang gaw, tsinyam hkam sha taw zawn zawn gaw rai taw nga, rai timung, ngai mung ga gaw, tsinyam hkam sha n re, Karai Kasang hpung shingkang shapran shadawng lam du, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe lata la re, anhte hpe chyeju jaw mayu majaw re, anhte hta awng dang lam sha nga gaw, rai hkrat sum nga ngu na ngai n-gun jaw mayu ai.